Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti ta piki köndë taa di soni u IMF di faan di de ku IMF bi ta faan wan hii yaa longi nöö soni seeka a di së naandë. A dii de wooko piki saba 22 daka u december di pasa dë, nöö di uitvoeringsorgaan u IMF a wan kuutu teka de bi sindo nöö de naki hama taa de o da Saanan di lening, di möni di Saanan bi hakisi 688 milyun Ameekan dala u sa heepi tja di ekonomia u Saanan ko baka a di pasi teka a musu dë. Di möni aki de á o man dë wan pasi ko da Saanan, ma de o man dë pisipisi ko, ma a dë fanowdu u köndë sabi taa IMF o da Saanan di möni di Saanan bi akisi, di ondersteuning di Saanan akisi u seeka di ekonomia ko baka. Sö gaanlanti ta piki köndë. Di Nationaal Leger u Saanan, hën da de sodati u Saanan, nöö bigi u 7 daka u december te ku 13 daka u december, nöö de bi abi wan speciaal wooko ta du. De bi abi wan operasi de kai Operatie Maribonsu. Hën de kai taa de bi dëë ku controle a dee kamia, teka di controle bi saka go pikisö u luku soni taa soni ta waka bunu a di köndë a di së u di veiligheid. Di tei kamia bevelhebber u Saanan nöö a wan nyun suma ko makanda, nöö a tja ko a fesi taki taa de si wini u di wooko aki, di wooko aki nöö a waka bunu. De weti di de ta buta a di së u di corona soni di gaanlanti ta buta, ma söseei tu di faan di u musu faan ku u seei kuma köndë fu u sabi fa soni ta waka, ku dee weti di de ta buta a dee organisaties, nöö de tja ko a fesi, gaanlanti tja ko a fesi taa di soni naandë a dë wan soni di musu pasa ku sindo faan, ná taa di soni musu go taanga taanga. Sö de buta a di tripartiet akkoord teka de sociale partners, gaanlanti, vakbeweging ku bedrijfsleven dë a dendu. De taa soni musu seeka a di së naandë taa hii soni waka dilili taa sëmbë ná ta hati boonu ku de lö pisi soni naandë. Sö soni musu seeka a di së dë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.